I bas firman Tuhan, pernah Tuhan Yesus nerangken sada perumpamaan, nina bagenda. Lit dua kalak senina. Reh nina bapana man si tua, "Anakku, ku juma kam sitik, cangkuli si kari jumata ndai," nina. Reh nina anak si tua, "Oi bapa, banci," nina. Lawes ia. Labo kumo ia lawes. Ya, teman-temanna meriah-meriah. Jadi, dilona ka anak-anak si nguda. "Mari nakku," na. "Kai, Pak?" "To ku juma kam tisik. Camati jumata ndai ni." "Ai aku lang. Lala dahinku," nina anak si nguda. Lang-lang ia, na bapana. Jadi, dungna rukur anak si nguda ndai. "Ah, kutogan kal bapa. Sakit kal me kari ukur nari. Ah, ku jumalah aku." Maka lawes me anak si nguda ndai. Camatina me jumana ndai. Jadi, anak si tua, "Ue," nina, tapi la lakokenna. Anak si nguda, "Lang," nina, tapi ilakokenna. Penungkunenna genduari. Apai nge enda dari antara dua anak enda si erbahan senang ukur bapana? Si tua tah si nguda? Coba sungkun, coba sembelahndu. Kam kira-kira bagi anak si tua tah bagi anak si nguda? Coba sungkun, coba. Mbuesa anak-anak Tuhan enggo bagi anak si tua. Oke. Kam metek kam kata Dibata tek. Mepayung kadu kata Dibata payo. Tapi la lakokenna. Padahal situhuna bas kegeluhen enda begiken, begiken ande bapangku. I bas kegeluhen enda, uga kegeluhenndu, sikap ras lang labo tergantung jingkatndu ku juma, la tergantung man tutusndu sekolah, la tergantung man jam piga kam medak erdahin, lae. Kegeluhenndu, uga kegeluhenndu genduari, uga kegeluhenndu 5 tahun si reh, uga kegeluhenndu 10 tahun si reh, e tergantung man uga ukurndu, pusuhndu terhadap Kata Dibata. Jadi, agenda, aku labo kulakoken e, sebab adi kulakoken kari bage, lit kang komentar-komentar, komentarndu, komentar anak kuta, si la mehuli. Tapi adi lit sekalak jelma, geluhna masalah lalap. Biasa nge jelma, biasa nge jelma adi erdalan, ngincuah-ngincuah ma biasa. Biasa tah lang? Biasa, tapi labo lit jelma ngincuah lalap. Coba kataken man sebelah ndai, lit kam pernah idahndu kalak ngincuah lalap? Enggak? Lang, la lit. Uga apa pe, uga bagesna pe ngincuahna, sekali paksa pasti ia nangkeng. Adi sitik ngincuahna, sitik kang nangkengna, adi bages ngincuahna, uga pe meganjang kang nangkengna. Adi lit sekalak jelma ngincuah lalap. Ngincuah ningku e labo jalani kelbung, ngincuah bas kegeluhenna. Berat picet, berat picet, berat picet. Ngeskes. Belang utang. Kugegehilah erdahin, gelah kugalari utangku ndai, reh pinakit. Ngencuah lalap, aku yakin adi kalak si bage si man pekenan, labo kai pe si man pekenan, sikap kalak e, kegeluhen kalak e i lebe-lebe firman Tuhan. Tuhan erkuasa, amin. Tuhan keleng atena kita, amin. Tuhan perkuah, amin. Tuhan pasu-pasun atena kita, amin. Gua maka la jadi? Lit sada masalah. Lit sada masalah. Melala jelma geluhna bagi anak sintua ndai. Yosua 1 ayat 8. Yosua 1 ayat 1 nari kuogeken ya. Yosua 1 ayat 1. Sesudah Musa hamba Tuhan itu mati, berfirmanlah Tuhan kepada Josua bin Nun, abdi Musa itu demikian. Enggo mate Musa, i pimpinan Musa, kalak Israel la bengket ku tanah Kanaan. Ayat 2, "Hambaku Musa telah mati, sebab itu bersiaplah sekarang, seberangilah sungai Yordan ini engkau dan seluruh bangsa ini menuju negeri yang akan Kuberikan kepada mereka, kepada orang Israel itu." Ayat 3. Ras-ras kita ngogensa, sada, dua, telu. "Setiap tempat yang akan diinjak oleh telapak kakimu, Kuberikan kepada kamu, seperti yang Kujanjikan kepadamu." Uga nina, kerina tiap-tiap tanah si dedehndu, Kubereken man bandu. Hebat telah pasu-pasu Tuhan ini. Nai susuk enda masuk kekuasaan si bayak kai? Bayak Lingga. Aku tah si bayak Lingga, tah si bayak Kuta Buluh. Pokokna nai jadi pemerintahan. Genduari malah nai. Kira-kira ndigan nge kak ndu ia mulihken kerajaan ndai? Nai lit kerajaan Mojopahit, lit kerajaan Sriwijaya, genduari lanai lit. Ndigan akapndu mulihken reh kerajaan Mojopahit ndai? Ndigan akapndu reh kerajaan Sriwijaya ndai? Rasa ndigan pe lanai. Kalak Israel nai marpar, enggo lanai lit negara Israel. Kerina enggo lawes, deba pak Afrika, pak Rusia, pokokna lanai lit kerajaan Israel, enggo marpar kerina. La pernah lit i doni enda sada kerajaan si lanai lit, mulihken ka lit. Hei Israel, i seluruh dunia nari mulihken ku Israel jadi sada bangsa. Ban kai? Enggo kin janjiken Tuhan. Enggo janjiken Tuhan e man bangsa Israel, asal dedehndu apai si dedehndu kangku. Em si barenda enggo dedehi Yosua ndai si genduari jadi tanah Israel. Ayat 4, dari padang gurun dan Gunung Libanon yang sebelah sana itu sampai ke sungai besar, yakni Sungai Efrat, seluruh tanah orang Het sampai ke laut besar di sebelah matahari terbenam, semuanya itu akan menjadi daerahmu. Ayat 5, seorang pun tidak akan dapat bertahan menghadapi engkau seumur hidupmu. Seperti Aku menyertai Musa, demikianlah Aku akan menyertai engkau. Aku tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Ise pe denggo la ngasup menghadapi kena. La pernah kena Kutadingken. Kuarak-arak kena rusur. Ih. Tuhan. Mericuh kam bage. Ui. Mericuh kam bage. La kubegi. Semangat kin sitik. Katakan lebe man sebelah, semangat sitik kita teman ni. Ayat 6. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu, sebab engkaulah yang akan memimpin bangsa ini memiliki negeri yang Kujanjikan dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka untuk diberikan kepada mereka. Janji-janji Tuhan. Perhatikan ayat 7. Hanya, kai hanya, si cocok bahasa Karo. Adi, adi. Lit adina. Adi lit sada anak perana, ngena atena si nguda-nguda, mejile si nguda-nguda e. Mehuli rupana, mehuli lagu langkahna, beluh ncari, beluh mbule, beluh ngatur, mehamat nan, apa nande bapa, usur cirem, pokokna la lit pandangan. Sahun dah kadu jadi ndeharana. Sahun adi nggit. Adi la ia nggit. Jadi adi e banci erbanca sahun, banci erbanca la sahun. Kerina janji-janji Tuhan ndai, tiap taneh dedehndu man bandu, musuhndu la tahan menghadapi kam, kuarak-arak kam rusur, adi, berarti banci sahun, banci lang. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu dengan sungguh-sungguh, bertindaklah hati-hati sesuai dengan seluruh hukum yang telah diperintahkan kepadamu oleh hamba-Ku Musa. Sama-sama baca, "Janganlah menyimpang ke kanan atau ke kiri, supaya engkau beruntung ke mana pun engkau pergi." Isina, kuncina. Ula nilah ku kawes, ula nilah ku kemuhen, pinter ban perdalanenndu. Kai dalan e? Firman Tuhan. Orang-orang muda, engkau ingin diberkati masa depanmu, engkau ingin sukses di sekolahmu, selesai sekolah dapat pekerjaan yang baik, udah dapat pekerjaan yang baik, mendapat jodoh yang baik. Nanti engkau sudah menikah, punya anak-anak, cucu-cucu yang diberkati oleh Tuhan. Gampang. Gimana caranya? Jangan menyimpang ke kiri dan ke kanan dari firman Tuhan. Kam nande bapangku, orang tua besok ikam. Merincuh kam anak dipasu-pasu, keluarga dipasu-pasu. Sekukepu-kepundu ipasu-pasu, la mesera. Labo perlu modal, ja darami modal, ja darami singkiken, lang. Ula nilah. I bas firman Tuhan nari. Kai kataken Kata Dibata? Lakoken. Ulih kataku enda, kai kataken Dibata lakoken. Man bandu bapa-bapa, kai nina Kata Dibata? Jadilah kepala rumah tangga yang bertanggung jawab. Ula kedailah, tak belanja aku. Bertanggung jawab. Uga tanda-tanda sada bapa si bertanggung jawab. Rumah ndeharana ras anakna ercakap-cakap ia je. Reh bapana, iha. Ah, mau juga, kalau bapa, kai dia luar, Pak. Meriah ukur anak-anak ras ndehara, reh si perbulan. Reh, jauh-jauh dulu, reh perbulan. Kunci lemari, kunci lemari, berapa pan, awak deh. Kai nina Kata Dibata man bandu pernanden? Kelengi perbulangenndu, hormati perbulangenndu, didik anak-anakndu. Kai nina Kata Dibata man orang muda? Hormatilah ibu bapamu, supaya engkau bahagia dan panjang umurmu. Agi bapa, apa, bapa nande, kula bagi bapa nande kalak e. Lagi bagi kalak e, ngenca nande bapandu. Aku usur ku oge bas I bas koran, "Si anu lanai anakku," nina. Adi bage anak ise? Ayat 8. Janganlah engkau lupa memperkatakan kitab Taurat ini, tetapi renungkanlah itu siang dan malam, supaya engkau bertindak hati-hati, metenget, sesuai dengan segala yang tertulis di dalamnya. Sesuai ras buku si bas tandu ena. Oge, ukuri, metenget gelah erdalan kam sesuai ras kata Dibata e. Sebab dengan demikian, sebab adi bage bandu, ogendu tutus atendu, la kam nilah kaus kemuhen adi bage. Kai nina? Perjalananmu akan berhasil dan engkau akan beruntung. Kuga tehndu carana runtung? Darami barang tukur murah-murah, dayaken meherga. Ui. Murah sekali kopi melala untungna, lala kau. Lala sen tukur motor, tangko kalak. La lit rahasia si deban, la lit rahasia si deban. Adi beruntung atendu, adi sukses atendu, sada ngenca. E maka te, adi tindu i bas warta Jawa, temata ketaatan adalah sumber kemenangan. E ngenca. Tentu kai bedana generasi ipimpin Musa ras generasi si ipimpin Yosua? Sada la sahun masuk tanah Kanaan, sada sahun. Bedana e ngenca, sada usur jungut-jungut, sada patuh man firman Tuhan. Yosua enggo ngepar ne. Enggo ngepar ras kalak Israel seh menghadapi kota Yeriko. Kota Yeriko, kota si galang, jelmana gedang mbelin, jago erperang, kerina hebat-hebat kerina. Yosua, ia bekas anggotana, bekas budak-budak. Juak-juak ngenca dahinna i Mesir, labo ia beluh erperang adi ibandingken ras kalak si kota Yeriko. Kai lakoken Yosua? Kai lakokenna? Dahina Tuhan. Tuhan, kai nge si harus kulakoken? Arah pepulung dengan panglima-panglimana, ya. Tenterana, labo beluh erperang, e pepulung je kira. Timai kai lebe jaya, timai kai lebe jaya. Tak kesumun lebe Tuhan. Nina Yosua, Tuhan, kai nge si harus kulakoken? Metelap lembing kami, Tuhan. Garuk sekin kami, Tuhan. Ban kami dage erdan meganjang gelah nangkihi kami tembok kota Jeriko. Lang, nina Tuhan. Pebui kami anak panah kami. Lang, nina Tuhan. Adi bage ampang-ampang kami pebue, e pe lang. Adi e kerina lang uga ningen erperang. Ningen pe erperang. Nina Tuhan, la mesera. Uga la meserana Tuhan. Keleweti saja kota Jeriko e tiap-tiap wari sekali. La pernah kita gejek-gejek, sip saja. Sendah sekali. Pagi sekali. Pagina sekali, 6 wari, kerina sekali. Wari pepituken pitu kali. Jadi, ya bage saja. Kusungkun kam. Mericuh kam gereja enda reh jilena reh galangna? Mericuh? Nokah saja. Kuat jubin. Mulai pagi, tiap-tiap wari keleweti gereja enda sekali. Kedun sekali, ketelun sekali. Wari peempatken sekali, lima sekali, enam. Wari pepituken kari, keleweti pitu kali, maka gereja enda ngurus dalamna. Dua nindu. Pandita ta. Maka kita kok dari sini kok sama. Adi kam pe tawa, kalak masa si pe tawa. Adi kam bangun gereja la udah kebiaren, sahun la sahun malah kebiaren. Andai musuh, adi la jadi mate ia kerina bunuh musuh. Lakoken Yosua tah la. Lakokenna tah la. Adi kam kesuruh keleweti nai mulai pagi, lakokenna tah la. Ndai mengalah. Lo, tuh, ini dia mulai. Yosua pe banci saja perukurenna adi cara manusia, lo, tuh, ini nah. Tapi kepatuhen nandangi kata Dibata lebih asangken perukuren, lebih asang pikiren. Coba bage-bage ban perdempaken dua, bage-bage jawaban. Kataken bagenda, ula kau rusur rebane ani. Sa adi enda enggo, adi enda reban, enggo logika, logika ningen e, adi la masuk pikiren la silakoken. 5.000 je jelma pulung, reh si mada kerja ndi, berekenna lima roti dua nurung, bagiken kerina nina, "Adong kau," ninta, ma bage? Enda. Kata Dibata lebih dari otak, kata Dibata lebih dari pikiran. Adi si banci ukurkenndu, ukurkenlah. Adi lanai terukurken, pake kiniteken. Jadi berkat kam ku gereja, labo perlu kam lebe-lebe lemari ertoto, "Tuhan, siapai baju siapai gitu kupake," la pada. Lit pikirenndu, lit ukurndu bereken Dibata. Tapi waktu begindu kata Dibata, la cocok akapndu, lakoken saja. Kataken lebe man sebelahndu, adi ogendu kata di begindu kata Dibata, cocok la cocok akapndu, lakoken saja ini. Maka menang ia melawan musuh, beda ras Israel, jungut-jungut lalap. Kam sejungut-jungut, apai kam sada wari enda enggo jungut-jungut? Angkat coba tandu. Adi jungut-jungut kam, angkatndu tandu alemi Dibata dosandu e. Adi la, la alemina. Apai kam jungut-jungut, ndai, enggo e sada wari enda ya. Angkat tandu. Enggo agenda. Bagenda, begini, begini. Jungut-jungut enda adi la ilawan, adi la ilawan. Ula kari akapndu ban mesera akapndu maka kam jungut-jungut. Ula akapndu ban la lit senndu maka kam jungut-jungut. Kalak si melala senna pe jungut-jungut nge. Kalak si la mesera pe jungut-jungut nge. Kalak Israel, begiken, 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 begiken. Kalak Israel i Mesir, itaban ia, ma bage? Jungut-jungut tah la? Jungut. Reh Musa, dahina Firaun, bebasken kalak Israel. Lang teh, kutambahi tugasna, nina Firaun. Jungut-jungut kalak Israel? Jungut-jungut 10 kali, reh hukumen 10 kali kalak Israel jungut-jungut. Dungna Firaun, "Lawes kena, lawes kena," nina, kenca anakna mate ini. "Lawes kena, lawes kena," nina, erdalan kalak Israel. Seh, duru lau, lau kosong, enggo ayak-ayak Firaun. Jungut-jungut kalak Israel lah. Uga nina man Musa, "Man Musa aja, mate kita seh. Man Musa aja maka ayak-ayakna." Jungut-jungut ka ia. Bagaimana jungut-jungut ini? Jungut-jungut dengan. Seh ngepar. Gosok lebar. Memujijat atau duit tahu. Coba kita apa tambah ah ngepar ate ka. Misi lawai lebe kerina mentas kita. Mujijat Allah. Mujijat seh ngepar. Kalak Israel jungut-jungut dah ngataken bujur. Jungut-jungut ka. Erkai kita jenda, kai si pan. Labai kami ku jenda gelah mate. Bereken Tuhan manna gelah lit nakan. Tiap wari medak enggo lit lebe-lebe rumah je nakan. Tiap wari. Kusungkun kam, kalak Israel ngataken bujur tah jujur? Jujur kam. Nakan lalap, nakan lalap, kai inang nakan. Bereken Tuhan ka lau, bas batu nari maler lau. Kalak Israel ngataken bujur tah jujur? Jujur kam. Lau lalap, nakan lalap, apai daging nana. Bereken Tuhan ka letau. Lah kering-kering. Kalak Israel ngataken bujur tah jujur? Coba sungkun sebelah itu, alah kita kata nah. Jangan, jangan, jangan. Bicara di anakndu. Mak, jajan, nina. Rete teko. Sekali teko ya. Nina ku ya. Rete 2.000. 2.000 minta. Laku biasa. Jangan dia. Ya, 5.000 ya. 5.000 kai kau. Ya, dia 10.000 dah. 10.000. 10.000 lo teman besar ada kita ni, kita 10.000. Kalau dia terima, sekali-sekali. 10.000 aja. Jangan cuma-cuma aku. Dia 20.000. Piu dah. Ah, lo aku 20.000. Mula bagi bangsa aku, mesti kan 20.000. Dia 50.000. Ya, 50.000. Ku cari itu. Ah, betul kena. Asa kai pe bereken jungut-jungut, asa kai pe bereken jungut-jungut, asa kai si bereken. Hah? Gua kira-kira asa kai pe bereken jungut-jungut, gua aduh mana. Adi aku pakai, kada rupiah pe lang. Jungut-jungut, asa kai pe bereken jungut-jungut, asa kai pe bereken jungut-jungut. Ayo, kadungna kai pe la datca. Kam malo bage. Gua maka geluhku enda sulit kan. Jungut-jungut lusur. Kaleb. Tandaindu Kaleb. Enda nari aku. La tandaindu. Bahaya. Anak Foni, anak rantai. Ia didilo aku grandpa, nina. Ini bulang bahasa Inggris. Enda nari telepon, "Kaleb, apa grandpa? Grandpa mau pulang ini, mau bawa apa?" Niku. Kai atendu ku luahku niku. "Grandpa, bisa nanti grandpa bawa Pizza Hut?" nina. Pizza Hut e, roti lah, pangan, tak apa. Bisa lah, kalau nanti grandpa bawa ya, niku. Uga nina, "Terima kasih ya grandpa." Nah, langa busuk pe roti ndai, ma langa. Medan dengan aku mau katakan, nah, "Terima kasih grandpa." Muat ku mulih laus aku ku Perbinaga Pizza Hut, nimai je, setengah jam je nimai maka tasa. Kubaba seh beras tagi. "Kaleb, ini Pizza Hut-nya," niku, uga nina. "Terima kasih, grandpa." Amparkenna bas meja, dungina PR-na lebe. Sedung PR-na. Mulai ia kundul, buatna pizza depan. "Enak kali, grandpa. Enak kali. Terima kasih ya, grandpa." Depanna dua, si deban e susunna bas kulkas. Pagi-pagi, medak ia muatna sekolah, "Grandpa, hari ini aku nggak makan roti, aku makan Pizza Hut saja." Iya, pelasna Pizza Hut ndai, pan makan, "Enak kali, Grandpa. Terima kasih, Grandpa." Ya, amin. Dia dung ia sarapan, "Grandpa, aku pergi ke sekolah, ya. Bisa minta jajan, Grandpa?" "Bisa lah, Kaleb. Kubuat sen, kubereken 5.000." "Kok 5.000? Jangan 5.000 lah, Grandpa. 2.000 saja pun cukup," nina. "Nggak apa-apa, Kaleb, 5.000." "Jangan, Grandpa, 2.000 saja lah." Kubuat 2.000. "Inilah, terima kasih, Grandpa." Piga kali ia mau mengatakan terima kasih? Kam piga kali mereken ngataken terima kasih man Tuhan? Medak kam pagi-pagi la bujur Tuhan. Enggo jaga duka kami sada berngi. Kejumpa kam nangkul, anakndu nangkul, bujur Tuhan, berekenndu bangku kesehatan ras gegeh, seh ngasup aku erdahin. Erkesah kam. Ah, bujur Tuhan, adi rumah sakit ah tama selang erkesah, meherga. Enda gratis Tuhan. Haleluya. Tiap bulan galar listrik kam, bujur Tuhan. Enda listrik man galaren, listrikndu la pernah man galaren, bujur Tuhan. Tendu, tendu, tendu. Ku ja pe aku lawes, muat mulih kuinget. Kai dia kubaba man kalak. Mah, bas pusuhku pe enggo lit bage. Aku, adi enggo pagi lit SIM kalak pe kutukur kereta. Langa pe pindona pe, enggo kuukurken ban kai, ban kai. Ban ia rusur ngataken bujur, la jungut-jungut. Kalak si usur jungut-jungut, pasti ia la rusur nggit ngelakoken kata Dibata. Ai makana pasu-pasu Dibata la seh man bana. Iman. Labo iman. Iman e sada kiniteken si lebih asangken pikiren. E maka, i bas kegeluhen enda, i bas kegeluhen enda, lit si perlu pake pikiren, lit si perlu pake kiniteken. Ngelakoken kata Dibata dipakendu pikiren mesera. Yosua ndai ia ka dipake pikiren, erperang dingen kalak beti saja, jange bage dipake pikiren, la lakokenna la ia menang. Gideon erperang ia ras kalak Midian, kalak Amalek, ratusen ribu musuhna, 32.000 ja tenterana, uga nina Tuhan, "Buesa." Buesa. Gideon la berdebat ras Tuhan, labo buah maka buesa nindu, bue denga musuh. Baik Tuhan, bage nindu, bage, bage. Mulih si biarna, mulih 22. Tadi 10.000. Buesa. Buesa. 10.000. Ndai 22 la buesa. 10.000 buesa. Tapi, ue Tuhan. Sebab kemenangan labo itentuken uga buena tenteraku. Kemenangan itentuken i bas kepatuhenku nandangi kata Dibata. Tading 300. Alu 300, alokenna kalak Midian, kalak Amalek si ratusen ribu, sada pe la ia mate. La perlu tus-tusna musuhna ndai, tadi saja ersurak-surak saja, haleluya, haleluya. Musuhna ndai kalak Midian, kalak Amalek, ia je. Si tas-tas-tas-tasen ia je kerina. Mate musuhna, kalak Israel rende-rende saja, haleluya, ban kai? Ban Gideon ras tentera Israel patuh nandangi kata Dibata. Ula pandarehna kata Dibata, ula paham. Kai dalihna? Kerina kataken, kai dalihna? Labo kai dalihna, kai gunana. Ula kam ngisap ia ning, kai salahna? Ula kin kai salah, kai gunana? Kisah Rasul 15 ayat 29. Padan si baru, Perjanjian Baru. Uga nina Kisah Rasul 15 ayat 29, "Kamu harus menjauhkan diri dari makanan yang dipersembahkan kepada berhala." Cibal-cibalen. Dan darah. Ula pandareh nina. Kusungkun kam, adi sakit kam, la malem-malem je ertambar kam ku bidan, la malem-malem, lawes kam ku Kabanjahe tah ku Medan ertambar, uga nina doktor? Periksa darah. Ban kai bas dareh e je melala kuman-kuman, je melala pinakit-pinakit. Kai dalihna? Kai tole ini? Dan daging binatang yang mati dicekik. Adi biang mericu kaman biang gelek lah. Udah tamaken ku guni, jadi cebukken puas lawa. Kada, kada, kada. Ula nina kata Dibata. Dan dari percabulan, erlagu lahang. Empat. Hukum untuk gereja pertama. Si pertama ndai kai, ula pan cibal-cibalan, peduaken ula pan dareh, peteluken ula pan binatang si la mambur darehna, si empatken ula erlagu lahang. Lit kalak ngatakenca, ya kai gia pala dingom totoken malo dalih nata. Ya, adi cibal-cibalan banci totoken lebe maka pan. Adi dareh banci totoken lebe maka pan. Adi binatang si la igeleh totoken lebe maka pan. Adi bage erlagu lahang pe banci totoken lebe maka erlagu lahang. Oh, bage. Sudah pakai empat ni. Kataken man sebelah ndu, rukurlah kam teman ni. Itu ndu. Aku jujur aja. Ya. Tiap-tiap bulan, tiap-tiap bulan, minggu pertama, aku berat engko akap ngalani perpuluhan. No. Jadi 3 bulan besok, aku kugalari perpuluhanku untuk gereja. Oke. 3 bulan sekali, kupepulung kah perpuluhanku, setor ku MD, maka perpuluhanku 20. Sepersepuluh untuk gereja, sepersepuluh ku MD. Menahang kok bereken tanah lang, lagu kok menahang berat nge kuakap. Adi bage gua maka kulakuken, sebab aku taat man firman Tuhan. Patuh aku man firman Tuhan. Maka ula kam heran adi idahndu melala pasu-pasu Dibata, janari pe pasu-pasu Dibata. Uga maka lang firman Tuhan enggo erjanji, adi patuh silakoken firman Tuhan, nusur kin pasu-pasu e. Kunin sembebek ku kerina, enggo merendu-rendu. Dua berngi ku juma kami i lebe-lebe gereja Raja Payung, jumpa James anak penampen. Ku penampen denga kak pendeta, gundari lanai si. Kam nguda denga lalap, bual kam, buku bentar ningku. Bu dua ngenca bentar, lang nguda denga kam lalap. Uga maka bage, uga maka aku tetap sehat, banci ku jah ku jenda denga, dua berngi janji aku, enggo jam 2 pagi-pagi maka senda kebaktian jenda, sekali kali jam 10 i komplek, jam 3 kali i gereja GKI jam 3, jadi kari, sekali M3, keluarga Ilai empat kali, uga maka ngasup dan ngaku, Tuhan berikan kesehatan, uga maka iberikan Tuhan kesehatan, erkiteken ikawal Tuhan aku, uga maka ikawal Tuhan aku, erkiteken uga lari. Uga dengan Maleaki 3 ayat 10, baba persembahan perpuluhan la lit pangan i rumahku, adi bage, bas ayat 11, maka kupelawes kerina belalang pelahap nina. Adi lang reh belalang pelahap. Jadi maksudku waktu silakoken e, kawali Tuhan kita. Emang aturen adi lit jemaat sakit, aturna adi sakit ia. Reh, tolong kami naga pendeta ia. Aturna, lo kita token, bukan lagi berdoa. Oke, aturna, lo token kita nggak mau berikan nama lain, lo kawali ibadah ya. Cuma ada yang heran kali, pendeta ada mata duitan kali ini. Lah mata duitan, sebab i bas gereja kita kan itu 20 lo ban baku. Adi bas GPD Siriban mungkin lain lagi. Lo ban baku, kita di gereja si ngatur sekerina keuanganta. Ayo erlajar kita patuh nandangi firman Tuhan. Adi firman Tuhan ngataken, "Ula ku guru-guru, jangan berdukun-dukun." Itu kekejian bagi Tuhan, nina. Itu kekejian. Tiga. Ate Tuhan. Adi lawes kita ku ja-ku ja lit je kotor jelma. Iya. Ciga kami nateta, ya. Tapi adi jah menter, jah menter, jah menter, jadi arah bahai bilang menter, bage akap Tuhan e, kalak si ku guru-guru. Ngemeah. Nembah-nembah nari pendeta asal enda kai enda salah, la lit salahndu. Maksudku, uga carana gelah kita ipasu-pasu Dibata, uga carana kita mengalami kemenangan-kemenangan i bas geluhta, gelah jenda nari ku pudi sehat kita rusur, kai pe si suan mejile kena regana, anak-anakta pe la ngelawan ku orang tua, begiken kata kerina, kempu-kemputa pe seh kerina sekolahna, banci dalang, banci. Hari Senin ndai kami Tanjung Pulo. Tanjung Pulo, labo situhuna mengket hanya untuk ertoto make. Si mereken sen untuk pembangunan ini reh Korea nari. Ersaksi ia, nina, "Aku nari waktu kitik masa tadi bas kuta si ndauh, bisa jadi kuta Kepala. Mesera man pe mesera. Sekolah pe mesera, ngat pe mesera, menderita kal." Padahal reh ningku waktu Tanjung Pulo, uga serana kak de jenda, la lit kam bagi ia merenda serana. Sampai lanai lit ingan, mesti pindah ka ku ingan si deban. Untungna ingan pindahna ndai amin gia mesera kal akapna, deh ras gereja. E maka ku gereja terus, ku gereja terus, ku gereja terus. Lakokenna kai si tiap begina kata Dibata, lakokenna. Tiap begina kata Dibata, lakokenna. Sada wari ertoto ia nina, "Tuhan, pasu-pasu aku, Tuhan, lit telu pemindonku, Tuhan. Pertama, Tuhan, aku mericuh meganjang sekolah. Banci min aku jadi doktor, labo dokter. Doktor e S3. Adi tamat kita jadi insinyur, jadi sarjana hukum, ya, S1. Adi mau master nina S2. Ia nina, "Aku jadi doktor S3. Gelah banci aku enggo jadi dosen bas universitas." Em sura-suraku, anak kuta Kepor, yo, man pe lang. Bage sura-surana. Si peduaken, Tuhan, pemindonku, aku mericuh kal, aku enggo si mada perusahaan si galangna kal i Korea enda. Lit sura-surandu, kam si jaurena tanah Karo enda? Lah, malah ia Korea, sada Korea, perusahaanku si galangna pagi. Si peteluken, Tuhan, sura-suraku, adi sehkenndu si pertama, sehkenndu si peduaken, lit sura-suraku peteluken, kubangun ateku 100 gereja. Gereja Tanjung Pulo ndai gereja pe-99. Uga nina genduari tehndu nina, aku gelar doktorku enggo telu, telu gelar doktorna. Ia jadi dosen bas universitas. Tehndu perusahaan kai si ibereken Tuhan, dua perusahaan, sada perusahaan Samsung, sada nari Daewoo. Samsung. Apai kam handphonendu Samsung? Jenda lit Samsung. Samsung, Daewoo, em perusahaan si galangna genduari i Korea, malahan seluruh dunia genduari kalak make Samsung, ja-ja pe Samsung. Enggo bangunna gereja, enda pe-99-ken. Janah nina, "Kami enggo arih-arih ras anak-anakku, kempu-kempuku, enggo pulung kami kerina, enggo kari seh 100 gereja, kita siurup-urupen kita sibangun gereja 1000 i doni enda," nina. Ia hari Senin ndai, hari Senin ndai, pe-99-ken, hari Sabtuna resmikenna gereja pe-98-ken i Pakistan. Kam banci jadi bage. Adi ia si la man pe banci bage, aturna kita pe banci. Kai rahasiana? Tiap ia begina firman Tuhan, lakokenna. Begina firman Tuhan, lakokenna. Begina firman Tuhan, lakokenna. Ilakokenna bagianna, ilakoken Tuhan bagian. Aku mericuh kal aku. Gelah lit pagi sesada wari kalak ngataken, "Ih, anak susu ndai anggota GPdI, luar biasa, ipasu-pasu Tuhan, ipasu-pasu Tuhan. Kai pe kerjakenna berhasil, kai pe suankenna mejile kena regana, anak-anakna seh kena sekolahna, orang-orang mudana mehamat kerina man nande bapana, amin gia nande bapana la erpemeteh, e gia hormatina kena nande bapana." Aku mesikel sada wari pagi kubegi berita si bage, e banci jadi adi uga, adi kam kerina. Ya begitu firman Tuhan, lakoken. Mujizat Tuhan terjadi. Haleluya.